Malagasy nanginy tagnaty taogna maro, niany izy tsy natandika namaly zandaro. Malagasy nangina atramizay, atramin'ny moregy niany nataony mamay. Ry malagasy mifoazy amizay, olo magnano raha tsy manjary mbo ataovy mamay. Tanindrazatsika zavela overy, atsika koa mitambitry tsy maintsy mahery. Tsy hoetsika malagasy voaoziny faran'olo tsy manjary, atsika koa miketriky tsy maintsy mandresy mosary. Ry Madagasikara tanindrazanay malala, koa miray igny atsika tsy maintsy milefy ny adala. 2 Aprily 2024 nitambitry ny vahoaka t'Antananarivo. Nitambitry ny vahoaka tsy agneky resy velively, nifandromboka nifagnampy Tanalakely. Tao Analakely vahoaka marobe, nitary ny rosy zay lehilahy député. Niady ho an'ny tanindrazigny Ingerasta, zay vahoaka malagasy mankasitrika ana. Nitoy tantara, mbola zava-misy le raha ta Madagasikara. Tomobily nemo raiky fa tsy tomobily na polisy, nidora niry zala tagnaty ora vitsivitsy. Malagasy nanginy tagnatin'ny taogna maro nifanesesy, tsy midiky zay malagasy zay olo resy. Raha jiaby ambony tany mbo misy fotoagna, ary malagasy efa leo miaigna agnaty fahantragna. Mpitondra fanjakana koa tsy mety mamango, zay malagasy tsy maintsy dingin-drambo. Iady ho an'ny tanindrazana Madagasikara, mpitondra tsy mamely tsy magnino fa atao au revoir. Anareo ambony midôlavola, zay malagasy madinika maty kôlakôla. Nefa Madagasikara itambaragna ihany, koa tsy tonga saigny mamena reny ihany. Anareo mpitondra filaminana koa natao hiary vahoaka, toetsaigninareo mivorery mitovy kapoaka. Mampiasa hery abus de pouvoir, taiza nefa nilatsany tavoninareo tsy maintsy ta Madagasikara. Anareo mpagnano politika mbo mitonga vasaigna, Madagasikara tsy ilaigny fô tontolo miaigna. Misy karazana vola, karazana riagna, magnino nefa Madagasikara mbola miaigna agnaty fahantragna. Faraniko ny tononkalo sao de maro loatra, Madagasikara tsy ilaigny fô tontolo mivoatra. Madagasikara tsy maintsy mijoro, malagasy tsy magniky resy laolo.